Dur Fero, ne yaptın sen? Ben bu kovayla bitkilerimi sulayacaktım. Sen kovanın dibine delmişsin. Şimdi bu delik kovayla bitkilerime nasıl su vereceğim ben? Hadi ya. Ne yapsak ki acaba? Aslında bir fikrim var. Yan komşunun bahçesine gidip sakızlarını alayım. Şimdi paketi açıp içinden birkaç tane sakız çıkarıp çiğneyim. Ve bu sakızları çekerek esnettikten sonra elime biraz kül alıp sakızla güzelce karıştırayım. Şimdi bunu çabucak götürüp kovanın üzerindeki deliğe iyice yapıştırıyorum. Artık bitkilerimi sulayabilirim. Valla beğeniyi kaptın Ezo.